Bonerianonan tur sin miedu. Ban tuma loke ku ta di nos bek. Bless! Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai. Despues di dies dies dies, Bonerianonan a pèrdè tur nan derecho pa goberná nan mes. Gradualmente ta remplasá tur e hefenan lokal di departamento, tantu gubernamental komo no gubernamental, pa otronan. Pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní ta duna nos e posibilidat di haña e derecho ei bèk. Pone Boneiru bèk riba e lista lo fòrsa gobièrnu hulandes pa reportá tur aña na Nashonnan Uní tokante e desaroyo di e hende lokal boneriano konforme leinan internashonal, artíkulo 73 di Nashonnan Uní i derechonan humano. E programa aki, Nos Bèrdat, lo splika e proseso di pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní pasobra e pueblo di Boneiru meresé lo mehor. Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai sa kita e lifestyle sali ku na banko take what's mine. No ta nos, bosnan tin e kaya trubel Ta keda oprimi lei i nan no ta super Nos tin ku biba bai nivel pa bosnan biba super P'esei nos ta bini. Oyentenan bon tardi, bon siman, saludos di parti nos ke Boneiru bek. Danki pa skucha nos programa awe tardi Nos Berdad. Nos ta na Voz di Boneiru 94.7. Si bo na casa den auto ta skuchando, nos ta riba Facebook, nos ta riba YouTube, basila chill. Danki pa bo sintonia. No lubida esaki ta un programa paga pa nos ke Boneiru bek. Spesialmente dediká na pueblo boneriano i tur nos rumannan na Kòrsou, Aruba, Sint Maarten, Saba, Sint Eustatius i tambe na Hulanda i tur otro parti di mundu. Nos ta un organisashon non-profit i nos ta dependé di donashonnan pa nos aktividatnan i nos akshonnan. Bo por yuda sostené nos kousa pa logra un mion Boneiru i nos ta apresiá bo koperashon finansiero, sea chikí o grandi, pa yuda kubri gastunan pa pone Boneiru bèk. Pa pone Boneiru bèk riba lista di teritorionan sin propio gobernashonnan di Nashonnan Uní. Awe tardi huntu ku nos ta Seti Marta. Seti, bon tardi, danki pa ta ei huntu ku nos awe tardi trobe. Tur kos bon? Bon tardi James, bon tardi oyentenan i esnan ku ta sigui nos via e otro medionan. Danki pa e invitashon atrobe. Nos ta ei awe djaluna. Danki di ta risibí nos. Unda ku bo ke ta, den bo outo, den bo kas, riba e isla, na playa, dilanti kas, patras di kas, den fresku, asta paden, den baño, kisas ku bo radio, sí, i ta sigui nos. Danki pa ta risibí nos awe tardi atrobe. Bon, awe tardi nos ta papia over di relisting i e. Lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní i nos ke hasi un par di pregunta pa nos bai den detaye den dje kiko nos ta pa komprondé kiko ta lista di teritorionan sin propio gobernashon i kiko ta relisting òf pone Boneiru bèk riba e lista. Esei ta preguntanan importante ku nos lo bai atendé kuné awe tardi. I tambe nos lo hasi preguntanan tambe òf nos bai. Contesta e pregunta dikon esaki ta importante pa e pueblo boneriano? Dikon ta importante pa release Boneiru riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon? Esei nos ta bai den un tiki mas extenso den dje i nos ta kere ku si pa nos sigui kombersá riba e tema aki anto nos lo bai komprondé ku tin un posibilidat. Of tin un caminda, tin un algo tabata bon guarda scondi, un secreto, un secreto, esaki esaki ta un best kept secret, la no yama asina, Bonaire ta bisa best kept secret, esaki ta secreto, un secreto cu ta tin bon scondi, p'esey Hulanda ke pa yona esai dje, nos politiconan Bonaire tampoco no sa ke pa yona esai dje, pero nos si ta bay a poco poco a sacando e e secreto aki. Pa e pasobra di pueblo esaki ta un asuntu di pueblo, no asuntu di gobièrnu di Hulanda ni gobièrnu di Boneiru. Esaki ta algu di pa e pueblo di Boneiru. Esei nos lo bai sigui papia over e kos aki te ora ku nos bai komprondé ta kiko e kos aki ta, pasobra esaki ta e. Mion kos ku lo por pasa pa Boneiru den e situashon nos ta aki, anto pa nos futuro ku tambe tin ku bin su tras. Seti, abo tin algu prepará? Bo tin un un artíkulo ku bo a kompilá riba e parti di lista di teritorionan sin propio gobernashon di nashonnan? Sí, pa pa awe mi a trese dos artíkulo. Anto un di e articulonan naturalmente ta pa prome cu e break y logicamente e otro ta pa despues di e break. E prome articulo cu mi tin pa awe e ta carga e titulo Democracia, Derecho pa goberna bo mes y e lista di territorionan sin propio gobernacion di Nacionnan Uni. Demokrasia, segun Wikipedia, ta bini di e palabranan griego demos, ku kier men pueblo, i kratein, ku ta nifiká goberná. Pues, literalmente, gobernashon di pueblo i pa pueblo. Pueblo mes ta skohe for di den su seno su propio gobernantenan. E gobernantenan mester ta un refleho di e pueblo ku a skohe nan, di e komunidat for di kua nan a sali. Via encyclo dot nl. Mi ta ripití, encyclo dot nl, Mi ta topa ku e siguiente splikashon pa demokrasia, Forma di estado kaminda pueblo o un representashon di pueblo tin e poder mas haltu i tin un influensia dominante den e maneho di e gobièrnu. Preguntanan interesante ta, Bo ta sinti ku abo komo parti di e pueblo òf bo representashon, bo representantenan, pensa riba bo miembronan di Konseho Insular, tin un influensia dominante den e maneho di e gobièrnu? Bo ta sinti ku e gobernantenan ta konsiente di bo doló, di bo nesesidatnan? Bo ta sinti ku e maneho ta dirigí pa suavisá doló i nesesidatnan di e pueblo ku nan ta representá? Bo ta sinti ku nos tin propio gobernashon? Si bo kontesta riba e preguntanan ku mi a formulá ta nò, anto e ora ei, meskos ku mi, bo tambe mester bisa ku nos no tin propio gobernashon i nos no tin demokrasia tampoko. Loke nos tin ta un struktura estatal sabí hinká den otro, kargá pa leinan bon skirbí i implementá pa laga nos kere ku nos tin propio gobernashon i ku nos ta biba den un demokrasia. Miéntras nos ta keda kere den e ideal falsu aki, nos ta mantené nos mes den prizòn, anto nos lo tin di sigui soportá. Esaki ta e problema ku nos tin. Anto ku nos, mi ta referí na Boneiru. Esaki ta e problema ku nos tin. Bonerianonan a pèrdè tur nan derecho pa goberná nan mes, disidí unda nan ke bai i kon nan ke yega einan. Bonerianonan a pèrdè nan derecho di outodeterminashon, loke ta un derecho fundamental humano. Ta otro ta goberná Boneiru. Ta otro ta manehá tur loke e isla ta generá. Ta otro ta dikta kiko ta e prioridatnan di Boneiru i e pueblo lokal. E pueblo lokal i su representantenan no tin influensia den e maneho di e otro ku ta goberná. Boneiru ta un kolonia o un teritorio aneksá. Pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní ta duna nos e posibilidat di haña e derecho di outodeterminashon bèk. Ta pa e motibu aki nos ke Boneiru bèk a nase. Ta esaki ta e meta prinsipal di nos ke Boneiru bèk. Pone Boneiru bèk riba e lista lo fòrsa gobièrnu hulandes pa reportá tur aña na Nashonnan Uní tokante e desaroyo di e hende lokal boneriano konforme leinan internashonal, artíkulo 73 di Nashonnan Uní, i derechonan humano. Asina mes, hopi clear. Mi ta kere ku e informashonnan aki nan yega serka nos hendenan, nos lo bai siña komprondé ta unda nos tin kana. Nos tin kana huntu komo pueblo pa yega na nos derechonan. E derechonan ku bo ta puntra ei ku bo no ke disidí bo mes. Of bo representantenan kiko ta bon pa nos, unda nos ke bai, kiko ta importante pa nos, ki ta hasi nos felis, kiko ta hasi bo felis, kiko bo lo ke mira pa bo yunan. Sí. Bo lo ke esei? No, no ku bo lo ke esei, ta un derecho esei ta di abo i derecho di bo yu. Sí. Anto si si bo ta kere, si bo no ta kere ke ta bo derecho, a lo menos e derecho di bo yunan. Paso abo no por kite e derecho fo'i bo yunan. So awe nos ta den un situacion caminda nos lidernan, amo yama nan lidernan, so esunnan no ta sa of no ke sa, anto kiko nan a haci? Nan a kere nan haci un cos bon. Locual cu nan a haci? Nan a kita derecho for di nos yunan, nos nietonan. Esei nan a hasi. Cuanto cu nan ke papia djawe ke dia cu nan por mas? Si, cuanto boso ke papia djawe ke dia boso por papia mas? Papia bunita, manipula e cos aki unico manera cu bo por cambia tur e conan cu bo papia dia te awe, si bo bin bek riba e punto aki. Esaki ta úniko kaminda ku tur e konan ku boso a papia tur dia, tur siman, dia den dia fo'i, por trese un kambio den e konai, pasobra e konan ku bo papia no tin sentido. Pasobra sin e kos aki nan no tin base. Pasobra nan no tin un kaminda ku bo pensamentunan, lokual nan papia, por wòrdu ehekutá sin interferensia. Sin desishon di esun ku tin bo dominá. Sí. Hulanda, Hulanda ta disidí na final. Anto tanten ke esei ta e kaso, kiko bo papia no make no sense. Sí, e poder administrativo ta disidí. Ta esei ta. Riba bo. Bo. Anto, p'esei a splika, kese nan ta papia asina bunita no, hende nan kere nan, keda kere nan. Kiko bin, crisis bin na papia bunita, eleccion bin na papia bunita, nan keda papia ante nan, esey ta e problema cu nos tin cu e meneernan aki, cu e no meneer, cu e grupo aki, e grupo di politiconan, cu lidernan cu ta influenciando e comunidad, cu nan, nan tur nan, nan cosnan cu nan basa riba dje ta riba un, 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 un engaño, un farsa, un, un cos, pasobra no tin un base, e base ta sinta ora cu palabranan. Ora bai den un democracia, nos a start awor kel e pregunta. Sí. Nos ta den un democracia? No! Bonaire no ta den democracia. Bo derecho sagrado fundamental. Mi a ripiti e koki ta dia no comprende. Bai vota, ta bo derecho sagrado fundamental. Sí, ora ku hende ku bo vota p'e por dicidi pa bo. E ora e derecho sagrado. Sí. Si no, e ta un farse, ta un engaño, anto esei bo bibando den e fe dia ya te awe. Anto un manera ku nos por bai kambia direkshon ta bo bai riba e lista. So ainan e ora nan tin kuminsá papia, kuminsá bai direkshon bèk pa hende ku vota p'ei, p'e bai disidí bèk pa bo. Anto ora e bira desagrado bèk. Aki rato, Sí. den e e e di dos ora nos papia di e di dos artíkulo, Artik. e ta bai mas profundo, e ta bai mas den profundidat e partinan ku mester kumpli kuné, e partinan ku un poder administrativo, manera den kaso di Boneiru, Ku Hulanda sí. ta, E gobièrnu hulandes ta e partinan ku e mester kumpli kuné pa loke ta trata e hende lokal. Aki nan ta papia di e hende su desaroyo. Aki no ta papia di material. Aki no ta papia di poko asfalt, sea ta diesinku milimeter haltu òf ta dies milimeter haltu. No ta papia di esei. Òf rotonde. No, no ta papia. Aki ta papia di e hende lokal boneriano su desaroyo. Ta na promé lugá. Si por fin ta papia di hende. So nos masha poko ta papia di hende. Tur e investigashonnan ku tabatin, tur e rapòrtnan ku a sali ora ta trata tokante hende, e kos ta bai riba un plano pa mas despues. Anto bo ta di sinta warda, wak ta te ki dia e kos ta bini. Anto e ta bai bini manera un limosna. Bo sa kiko ta mi senti? Riba riba mes un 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 toni mi ta bai bek. Tin gruponan ta landando den komunidat tambe. Nan tambe ke Boneiru masha bon mes. Si. Nan no papia over den hende. No. Nan papia over su tereno Si. i Boneiru. Si. Nan splikaba e kos asina bunita, e kos lo bira bon desaroyo. Pero e boneiano mes, ora bo puntra nan ke su derecho. Si. Ora nan a bira bo enemigo, pasobra puntra nan of e boneriano su derecho. Si. Nan a bira bo enemigo. Nan ke papia nan yama bo racista, nan yama bo tur sorti cos, pasobra puntra, pero ke bo ta e boneriano? Si, pa mi ta importante n'e momento ku bo papia di e hende su desaroyo. N'e momento ku bo papia di e hende su desaroyo tantu den edukashon, Bo bini bek, kiko e hende ta desaroy ta ta deseá riba arena polítiko? Tur eseinan ta importante. Unda e hende ke ta? Unda e pueblo ke ta? Anto, riba ki velosidat e ke yega ayanan? No un velosidat stipulá dor di otro. Stipulá dor di otro ku kisas a tuma shen i mas aña pa a desaroyá yega einan, anto awor ta manera tin un preshon riba bo pa den dies aña i tempu òf den binti aña i tempu bo tin ku bai kana e desaroyo ku nan a tuma shen i mas aña pa nan a desaroyá, pa nan a yega te einan. Nò, bo tempu. Segun bo forsa, segun bo desaroyo. Esei ta un derechi tambe. Esei ta un derechi claramente ancra den articulo 83 y mas leu. Anto esei nos ta kibuca nos mes. No kibuca, nan ta cuse contra nos cada bia. Bisa, si, boso tin ki di nan? Si, nos tin 60 aña den statuut, kico kico boso no por a logra nada? A bisa, warda un rato. Manera bo bisa, warda un rato, 60 aña? Abo tin kasi treshen kuatu aña ku bo demokrasia kaba. Bo ke kompará mi mi sesenta aña ku bo kuatershen aña? Nan ta yama yama nos korupto, yama nos tur sorti kos, anto nos mes no por? No, nos tin e derecho Di kai lanta, kai lanta, kai lanta. Ni kuatershen aña, pasobra bo sa si e kuatershen aña largu. Nos ke maske un tiki mas tempu pa nos keda kai lanta. Pasobra, asina ke mi a splik'é. Pasobra asina tin a bisa desaroyo. Nos promes lidernan, manera Bruchi Jan i kos nan, e tabata obrero, kunukero. Despues a bin un grupo di meneer di skolnan, ta meneer di skolnan tin nan koke woke, ta nan inka no, ta nan ta grupo ka inka no inka, meneer di skol boy, meneer di skol wela, meneer di skol kua, un grupo di meneer di skol ta tin. Si. E meneer di skolnan, Melan, mi konosé hopi meneer di skol, ta nan tabata e politikonan ku a kuminsa pensa pa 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 e pa e pueblo no, mi kono a dikta e muchanan, nan a kuminsa pensa pena nan no, bon un un problema bo pensa pa un pueblo pasobra ta un lider bo ta. Pero ta nan a pensa e koki hinka nos aden, meneer Boy etcetera. Despues nan ta tin un grupo di abogado, ingeniero, ingeniero Dortolina, mi a menshona nan, mi a menshona nan pa nan pa nan sa ki mi a piano di over dje. Eigenlijk no ta bon menshona nan pero pero nan ta politico pasobra ta nan a firma e prome e konaki. Abogado a firma, abogado ke esun? Abogado Nicolas a firma, ingeniero Dortolina a firma. Ke men prome na tin konikeronan, obrero, despues ta tin meneer di skol, despues ta ingeniero ku ke men nos ta desaroyando, tòg? Sí, poko poko pero sigur. Nos tin un desaroyo, wak un desaroyo asina si ke men duna nos yunan, nan yunan un chèns, please. Òf no un chèns, ta nan derecho, abo keda leu fe koki. Si bo sa kiko mester hasi, Bisa mi sa kiko mester hasi, pero no bai bisa laga Hulanda hasié. P'esei Nashonnan Uní a pone e koki pa boso hala leu fe derecho di boso yunan, di nos nietonan. A bai bis'é brutu, duru awetá riba boso komprendé. Boso keda leu, boso ta polítiko, boso ta polítiko pa hasi tur sort di otro kos, ku eksepshon di mete ku derecho di e pueblo. Si derecho ta di bo partido. E di e otro partido e di esunnan ku nin partido tambe. Ta derecho di nos tur e ta ke mani hala leu boso a faya boso a brua ko keda fowo oki te ora e koki wòrdu drecha òf si boso ke yuda yuda pero aki nan nos tin bai kue derechi bèk Entreg'é bèk na nos yunan, na ñetunan. Anto, anto na nada, ki boso ke boso hasi, si boso bisa boso kontentu, si boso rabiá, ta boso problema. Pero no ta pertenesé na boso niun ora so. Ta na nos yunan ku na ñetunan. Esei nos ta lucha pa logra. Anto, kasi ku nan a puntra e ora di Sidney, nan a puntra e ora di. Pasobra nan tin un problema ku OGZ, e grupo ei, e grupo di lidernan aki, pasobra nos a papia over koki ku nan, nos a papia no basta di over dje ku nan, pero nan lur, nan lur, nan lur, nan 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 manera, sa kiko mester hasi, sa kiko mester tene nan bisa mi, pero Hulanda mester sostené, sa kiko nan hasi? Nan a skibi un karta manda pa Plasterk, pa Hulanda, bisa pidi nan pa pone Boneiru bèk riba lista. Sí, gobierno di Boneiru, Sí. politiconan de no va, no ok, respet na boso cu a ta tin curashi pa bisa nos ke hacié. Sí. Pa, sí, Boneiru ke pa bay riba e lista. So nan a tuma un decision den Consejo Insular, nan ke bay riba e lista. Nan, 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 mi acorda boso, cu a pone den. Pero. Nan ke hasié un manera meskos nan splika nos tur sobra e kos. Tur sobra e kos nan splika bo na un manera ku e ta bai logra. Meskos nan a bisa, wèl, nos ta manda un karta pa Hulanda pa pone bèk riba lista. Pa pidi Hulanda pa pone e islanan bèk riba lista. Pone Boneiru. Si, nan a manda e karta. Kesa nan a manda un reminder tambe ora un biaha nos a diskutí ku nan abati un kos, nan a manda un reminder tambe. Nan a kontesta? Esei ta diskushon nos ke hasi awoki. Sí, sí, sí. Mi ta masha interesá pa mira e kontesta ku nan lo haña. Nan no ta kontestá mes. E karta ei, Hulanda no ta bai kontest'é nunka. Lógikamente. Awor, dikon? Dikon Hulanda ta hasi? Esei ta un pregunta. Ke bo pensa? Si bo ta puntra mi, e promé, e promé, promé loke ta bini den mi mente ta. Bo ta kere ku bo ta bai pidi mi pa mi bai hasi algu ku ta bai trese kòntròl riba mi mes? Bo ta kere ku mi ta bo ta bin pidi mi pa mi hasi algu, anto mi ta bai di akuerdo pa hasi algu ku ta saka for di mi e ròl di Dios Todopoderoso? Bo ta kere esei? Mi ta dushi manera mi ta, tòg? Mi palabra ta lei, ami ta disidí, bosnan tin ku kumpli, ami ta sinta te aki banda, bisa bosnan kon bosnan tin ku biba den solo den área karibense ei. Ami ta disidí, nos, Parlamento ku Senado, nos ta rul. Anto no tin niun kòntròl riba nos, no tin niun hende pa bisa nos ku nos ta muchu stijf. Na mundu no tin niun hende pa bisa nan nèt nèt Den nada. situashon aktual manera nos ta. Si. Anto esei bo kere ta un e motibu ku nan no lo hasié, tòg? Ami ta kere lógikamente no, no. Si bo pidi mi algu asina ei. Anto pa mi mira tur loke ku mi tin ku entrega, no, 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 no. Tur hende lo bai wak e ora ei. No, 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 no. Tur hende lo bai wak den bo, nan bisa den bo kushina, den bo kamer. Den bo administrashon. Den bo administrashon. Si. E e, e tantu sena aki, na kiko bo us'é na isla anto? Si. Pero no ta sa ke bo mester a hasi kuné? Wak Of pa den di. kualke palabrá pa hasi kuné, kon bo. Wak pa di promé ta bira kla. Si. Kuantu Bo ta generá di e islanan supuestamente chikitu ku lo no generá mashá. Ta bira kla kuantu en realidat bo ta generá di e islanan supuestamente chikitu ei. Ku ta kosta bo so, ku ta un molèster pa bo, ku ta un dolor di kabes eigenlijk. Mi mi ke ke nada di ber ku nan pero tòg mi na tuma su sensi anto pero mi sa kuantu ta tampoko si nan bisa no pasobra yu hende nan e kuenta duna na yu hende. Pero bo mes ta kere e kos di James ku un hende ku tin kustumber di konta kada depchi kada sèn bòlte dos bia bòlte kada banda un hende ku tin kustumber di hasi asina No hende pichiri. Bo ta kere ku un hende asina No tin un idea cuanto ta genera? No esei so, no esei so, cu nan ke, bo sa, yuda bo pasobra, bo sa, pasobra, modo di haci tin. Di amor. Amor, si, Por nos ta stima bo asina amor, tanto. Por ta amor, si. Si. Awo, bo ta, por ta p'esei nan ke wanta duro na e tradicion di San Nicolas tambe. Pasobra si bo kere den San Nicolas, bo kere den nan tambe ori. Sí. Segun mi, Sí. si bo kere na San Nicolas na chikitu, bo kere ku ta ku ta San Nicolas trese regalo pa bo, bo lo kere tambe ku ta Hulanda a yudando bo na e momento aki ku su e manera ke yuda bo ei, sin duna kuenta no. Sí, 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 mientras ku simplemente ta loke ku ta generá for di bo mes komunidat, for di nos mes komunidatnan ta bini bèk. Djabièrnè Wanneer we zeggen djabièrnè, esei tabata nos tópiko. Pasobra a sali den den korant, den media somewhere, Boneiru, Hulanda a invertí 46 mion den Boneiru. Ami ku Omar Santiago a diskutí e koi. Ok. Bai bai nos diskutí den un programa de koi. Pasobra wanneer we bisa, bo mes sèn na bisa Hulanda bisa la invertié bèk, bo mes sèn. Anto kon la invertié ta otro pregunta, pero nos ta bai bèk den esei, nos ta diskutí hopi. Pero manera bo a splika ei, manera bo bisa asina ta, ta bo mes sèn. Bo no ta haña remarkabel kuantu bia mester hasi menshon di montantenan? Semper ta hasi menshon di montantenan. Anto bo ta kere, ta p'esei e pregunta awor e ta bin bèk, un persona ku semper a Kontrolá asuntunan finansiero basta strak. Bo ta kere ku no tin un bista kiko bo ta generá di e islanan? Anto bisa nan boso kosta mi. Anto bo ta kere ku bo no por numbia bisa e suma manera e ta? No bisa e suma so, duna kuenta riba dje. Ey, mi a risibí di boso mil dòler aña aki. Pero mi mester a paga RCN 500 mil, 500, mi mester a paga esaki, bo sa, esei no yega, mi mester pone tanto seka. Haha, ni un ora so. Nan bisa, no, nos ta bai yuda boso ku 20 miyon. E nan bisa, yeah, yuda, 20 miyon. Hey, no, no a kai na rodia. Bon, mi tin otro pregunta mas, pasobra e topiko, prome ku nos sigui aki. E otro pregunta ta. Di komo kere e gobièrnu di Boneiru ta kere ku nan tin pidi Hulanda òf ta kere ta Hulanda tin ku yuda nos pa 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 kuminsá pa pone bèk riba e lista anto nan mes no tin outoridat na Boneiru anto ku ta outoridat di Hulanda ta pasobra esei sigur ta nan no sé esei ta nan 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 persepshon nan pensamentu Dus e motibu dikon Nan. Nan lo a disidí na manda un karta pa e momentu ei Minister Plasterk. Sí, pa gobièrnu Hulanda. Gobièrnu di Hulanda. Ami ta kere, ami ta kere ku si bo ke keda maske kiko ku sosodé, bo ke keda bon gai òf bon jefrou, bo ke keda bon. Bo no ta bai hasi nada nada ku segun bo kisas. E gobernantenan hulandes lo por rabia. Lo bo no ke esei. Pasobra bo ke keda esun ku de bes en kuando ta haña un klòp riba bo skouder ku un otro ta bisa bo, hey, ta bon ku bo t'ei. Maske ku bo no ta hasi nada. Goed gedaan. Maske ku bo no por hasi nada, pero ta bon ku bo t'ei Nancy komo un kara. Komo un kara dilanti. Anto, kiko ta ku sosodé? Bo ta komuniká. Bo ta komuniká ku Hulanda. Pasobra maske abo tambe ta deseá, maske abo kisas dor di lesa, dor di informá bo mes, bo haña sa ku ta pa bo mes bienestar riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon ta, Maske bo sa esei, sa ta un, pero e otro ta hasi e movishon Pa yega. ku por pone ku nan ta rabia ku bo. So ora nan rabia, por sosodé ku bo meskos ku a sosodé ku Stacia, tòg? E por sosodé si bo no a bai nan kaminda. Ku nan por bisa bo, Ya, bai planta numa. Esei, esei ta e, komo bisa, ta e, ya, mi ke bisa dilema, um, so usando nan palabra, esei ta un di e problemanan ku nos ta den, ku um, nos si lo sigui uh, informá, sigui komuniká, esunnan ku skucha nos, puntra nan, puntra bo lidernan, boso lidernan, puntra nan over di asuntu aki. No worry, kiko nan kontestá bo, keda trankil, sigui skucha nos. Anto ora bo bai kompará e informashonnan, bai kompará e informashonnan, anto otro un banda bo mes tambe por bai riba internet, bai riba unitednation dot org, ainan bo ta haña, bo type e palabranan ku nos nos a papia dje, non self governing territories, bo ta komentá decolonization, anto bo mes ta haña informashonnan aki, bo ta haña nan, anto ora bo ta lesa nan. Anto bo ta bo ta bai komprondé kiko ta pasando eigenlijk ku nos lidernan. Nos lidernan tin un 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 miedo, miedo, no bisa palabra miedo, bo bisa otro mas palabra mas duro. E ta miedo pasobra nan ta na un liña. Nos lidernan polítiko, mi bisa esei aserka, polítiko sigur, nos polítikonan ta na liña. Anto nan no tin sufisiente espasio pa move, pa manovrá. Pues di nan banda ta difísil pa nan hasi e tipo di moveshonnan pa nan move e direkshon ku nos ke Boneiru bèk ta move na e momento aki. Pasobra nan ta na liña. Awor esei ta e jammer of e jammer, jammer, jammer ta e palabra ke men di lamentablemente. Si, algo lamentabel. Lamentabel ku tin un posibilidat asina clear, asina delineá, si, i un sin un bocht den dje tur kos skibí, Hulanda firma nan. Sí, nan ta, bo, bo por haña nan mira, anto bo por kohe nan bisa, Esaki ta mi derecho, esaki e pueblo aki tin derecho riba dje, esaki ami komo gobièrnu tin derecho riba dje, esaki nos por hasi, esaki Hulanda tin bai responsabilidat p'e, esaki ta responsabilidat di Hulanda, esaki Hulanda tin bai duna kuenta p'e. Awo punta wòri ku yuna konai, bo lanta mainta, bai sinta den kantor, anto despues bai radio, televishon. Papia kiko ku ta, mañan bisa otro kos sin tin un base. Bo ta, bo ta, bo ta ser politico. Bo ta ser politico den tur bo accionnan, den tur loke bo bisa bo ta ser politico. Por ehempel, den e situacion di crisis cu nos ta, cu nos ta, bo ta bay trece dilanti cuanto esfuerzo bo a haci, Cuanto esfuerso bo a haci pa a yega dje leu ei cu e isla ta haña yudansa? Cuanto esfuerso bo a haci lanta den marduga, haci yamadanan telefonico, na ken nos no sa, pero haci yamadanan telefonico pa a logra cu e isla ta haña yudansa den e periodo di crisis cu nos ta aki? Yudansa cu Hulanda a duna su munisipionan ku lógikamente si Boneiru. ta un munisipio di Hulanda, e tambe mester risibí e yudansa ei, pasobra e no ta sèn entrada di impuesto di e hulandes na Oropa, pero e ta entrada di impuesto di e habitantenan tambe di Boneiru, Saba i Sint Eustatius. Lógikamente ke yudansa ta bini komo derecho. No ta niun hende ta bai lòbi pidi anto pasobra pa nan kara bunita òf pasobra nan a papia mas mihó òf pasobra nan a dominá hulandes, nada djesei, simplemente derecho. Derecho. Anto, Simplemente. Anto nos bai hende un break pa pa kaba sere parti aki. E momento ku nos bai un break. Anto ki mi ke puntra si e hulandesnan no a tawa a drenta asina tantu riba Boneiru, si? Si e hulandesnan nan Hulanda kila sin yuda nan lo rabia aki riba? Nan lo tin gana di bai Hulanda bek si nan no a yudansa nan? Bo sa dikon Hulanda a hañ'é rapido? Pasobra e hulandesnan lo kuminsá pensa ku esunnan ku a bin ku nan yunan pa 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 benta nan anker kinan pa nunka mas bai for e lugá aki pasobra nan yunan i nan yunan nan a bin desidido. Bo kere ora un algu asin pasa e por pone nan pensa bek ku nan a tuma un desishon no bon. P'esei mi a kere Hulanda rapido pa laga nan trankil. Ku negoshinan lo sigui, pasobra negoshinan tin sigui floresé, di nan negoshinan sigui floresé na Boneiru, no sin bonerianonan, i nan yunan lo tin sigui drenta Boneiru, yena Boneiru, anto esei mi kere tabata un di e motibunan tambe ku hopi rapido Hulanda a bisa, ahan, laga nos hasi koki pa nan kambia di idea, disidí di bin bèk Hulanda, pasobra esei no ta e plan, e plan ta pa sigui yena nan akinan. Cuesta loke cuesta, pero no duna nos derecho igual si. Nos duna e Boneiano derecho igual, pasobra e Boneianonan tambe ta bin bek. Ke mei e mentira nos den aki, poco poco nos a ranke sake filter. Bon, ban un break, despues break nos ta bin bek, nos sigui combersa riba e cos hopi importante aki, pasobra lista di territorionan sin propio gobernacion di Nacionnan Uni ta mara. Hulanda ta obligá di mantené su mes na artíkulo 73. Sí. Esei ta e base ku ta duna bonerianonan tur derecho. No e paspoort ku nan a hisa dia bisa esaki ta bo derecho. No, artíkulo 73 ta bo derecho. Mi kasa no te bai hisa e artíkulo 73 mustra nan. Despues di break nos ta bin bèk. Nos ta bin bèk na e artíkulo. Oké, ban break nos ta bin bèk. Te keda. Chao. Nos ke Boneiru bek? Sí, nos kier Boneiru bek. Pero, pakiko nos kier Boneiru bek? Kua Boneiru nos kier bek? Kiko nos ta hasi ku Boneiru ora nos haña Boneiru bek? Nos kier Boneiru bek riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní. Ta esaki ta e meta prinsipal di Fundashon Nos Kier Boneiru Bek. Nos kier Boneiru bek no tin nada di haber ku independensia ni saka Boneiru for di den Reino Hulandes. Fundashon Nos Ke Boneiru Bek ke para e ròl di Dios Todopoderoso ku e gobernantenan hulandes tin ta hunga riba e pueblo di Boneiru. Para e ròl di hasi i deshasí, anto sin niun kòntròl riba e gobernantenan hulandes. Pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní lo protehá e hende lokal boneriano konforme artíkulo 73 di Nashonnan Uní. Meskos ku e pueblonan di e tres islanan mas próspero den Karibe, Islanan Kaiman, Islanan Virgen Britániko i Bermuda. Nan tur ta riba e lista desde añanan sesenta di siglo pasá. Ni gobièrnu hulandes ni gobièrnu lokal no ta disidí di pone Boneiru bèk riba e lista. Sostené Fundashon Nos Kier Boneiru Bèk, hasi bo donashon i yuda Nos Kier Boneiru Bèk pone Boneiru bèk riba e lista. Nos por i nos lo hasié di e pueblo di Boneiru pa e pueblo di Boneiru. Nos ta bek, nos trae bek den nos programa Nos Berdad. Nos ta na Voz di Bonaire 94.7. Sunan ku sintonisa un tiki nos mas lat, nos bo por sigui nos via Facebook tambe. Ora bo ta riba kaya, bo por haña nos na Basela Chill, tambe YouTube tambe. Nos ke Bonaire bek, nos ta riba tur medionan sosial. Na e momento aki, live. Nos ta kombersando e tardi ku Sidney Martin, kooperador, e ta kooperando tremendamente, sosteniendo tremendamente den e kaminda ku nos ta kanando pa bai bek riba lista di teritorio den su propio gobernashon. Awor nos ta kombersá den parti di e lista. Awor ke riba e lista, manera nos a kaba awor, A bisa final, Bo derechonan, nos derechonan ta ankrá den artíkulo shete tres. Sí. E fundamento di nos derechonan den artíkulo shete tres ta e ta ankrá. A bisa, no den pasport ku nan na hisa bisa esaki entregá, a entregá bo derechonan, entregá derecho di bo yunan, di nos nietonan, anto ku un kapa di un pasport. No. Sí. Nos a bib'é, nos dies aña bibando nos haña sa kiko ta e bèrdat. Al kontrario, bo ta tin derechonan, awor nan a degradá bo na siudadano di segunda rango. So nan a kita bo, nan a kita bo poder demokrátiko for di bo, ku bo ta tin promé ku nan a gaña bo ku e pasport ta duna bo derechi, nan a kita e kos mas prinsipal ku un hende tin, ku ta su derecho demokrátiko. E promé kos ku a hasibo un hende, e promé kos ku a sivilisá bo, bo ta hende sivilisá ora bo ta den un demokrasia. Sí, nos no ta den demas. Ora nan hasi pasport bisa bo ta hende derecho, nan a entregá bo derecho komo un hende sivilisá. Bon, anke bo tin bo yut, anke bo tin WhatsApp, anke ku bo tin iPhone, anke ku bo tin Kia, esei no ta hasi bo hende. Comprende? Anyway, esei ta otro discusion nos sigui bai den dje de bes en cuando mas diep. Pero articulo shete tres ta esei na a na a Nacionnan Uní cu tur e nacionnan a tuma tempo sinta hunto kico mester duna un pueblo cu a wordo oprimi pa siglonan p'e recuperá su humanidad bek, p'e bira hende emancipá bek, pa su hendenan desaroyá yega na mesun nivel cu tur e otro paisnan cu a ocupá nan, cu si a sigui bai, cu tin tur cos, a bisa boso no sa nada, boso nos mes, boso no por. Esei nan a sinta pensa y pone un articulo cu ta duna e liña. Breve ku pa inkorporá tur kos ku lo mester yuda nos komo pueblo ku a keda atrasá, pasobra nan a dominá nos tur e aña ei, pa duna nos es posibilidat bèk. No e pasport, e pasport no ta duna bo e koe no. Pasobra e pasport ta pa bo biaha, pa bo tin un nashonalidat. Anto bo mira ke pasport a hasi la kita derecho for di bo na e momento aki. Ke men nos tin bai bek na e base ku ta artikulo shete tres. Si. Si. Di Nashonnan Uní. Mi tin e artikulo, James. E ta un artikulo ku tur hende por buska tambe. Bo por bai riba e site di Nashonnan Uní, United Nations. Anto bo ta buska sea kapítulo diesun òf, manera bo a bisa kaba James, artíkulo 73 i bo ta haña e informashon. Probablemente lo bo hañ'é na ingles. Tin bia tin posibilidat tambe ku bo por tradusié, bo por bo por switch pa e bai na idioma spañó ku kisas ta un tiki mas komprendibel. Loke ami hasi ta tradusí na papiamentu pa e por ta den un idioma ku nos tur ta komprondé masha trankil sin tin ku ta den mente tradusiendo. kontinuamente manera hopi di nos ta hasiendo diariamente kaba i nos yunan i ñetunan ta hasiendo diariamente na skol. Loke riba su mes ta un krimen. Pero esei ta tambe ta un tópiko interesante pa bin bèk riba dje un dia. E echo ku bo tin ku ta sinta ta tradusí bintikuater ora pa dia. Non-stop. Non-stop. No ta un bida, esei ta. Anto anto pa bo keda bei, pa bo keda al tanto, pa bo prome keda bai, anto increibel. Pero ya, un Pa loke ta trata e artíkulo aki, mi a tradusié na papiamentu di forma ku nos tur por komprondele fásilmente, di forma ku e por drenta den nos mente i den nos kurason suavemente. Karta di Nashonnan Uní, Kapítulo 11, Deklarashon tokante teritorionan sin propio gobernashon, e famoso artíkulo 73. Miembronan di Nashonnan Uní ku tin òf ta asumí responsabilidat pa ku atministrashon di teritorionan kaminda e pueblo dje teritorionan ei ainda no a haña un forma kompletu di propio gobernashon, ta rekonosé e prinsipio ku interes di e habitantenan di e teritorionan aki ta mas importante ku tur otro asuntu i ta aseptá manera un siguridat sagrá nan obligashon pa promové e bienestar di e habitantenan di e teritorionan aki den e sistema di pas i seguridat internashonal ku e Karta aki di Nashonnan Uní ta establesé. Mi ta ripití, e miembronan di Nashonnan Uní huntu a palabrá, a bai di akuerdo ku Paisnan miembro di Nashonnan Uní ku tin òf ta asumí responsabilidat pa ku atministrashon di teritorionan kaminda e pueblo ainda no a haña un forma kompleto di propio gobernashon, nan ta rekonosé e prinsipio ku interes di e habitantenan dje teritorionan akí ta mas importante ku tur otro asuntu. Interes di e habitantenan di e teritorionan akí ta mas importante ku tur otro asuntu. No material. No gobièrnu. Interes dje habitantenan. No e politikonan. E habitante, no e gobièrnu. Ok. Sí, i ta aseptá manera un seguridat sagrá, despensa, nan obligashon pa promové e bienestar di e habitantenan di e teritorionan aki den e sistema di pas i seguridat internashonal ku e Karta aki di Nashonnan Uní ta establesé i pa realisá esaki, esta promové bienestar dje habitantenan di e teritorionan sin propio gobernashon, e miembronan di Nashonnan Uní ta. Anto ta bin algun punto, unu, dos, tres, kuater, sinku punto ku nan ta kombiní ku otro. Unu, sigurá desaroyo polítiko, ekonómiko, sosial i edukashonal, trato hustu i protekshon kontra habuzu di habitantenan di e teritorionan sin propio gobernashon, respetando nan kultura. Dos, desaroyá propio gobernashon di habitantenan dje teritorionan sin propio gobernashon, teniendo debidamente kuenta ku e aspirashonnan polítiko di e pueblonan i asistí nan den e desaroyo progresivo di nan institushonnan polítiko liber, konforme e sirkunstansianan partikular di kada teritorio, nan pueblo i nan diferente etapa di desaroyo. Tres, promové pas i seguridat internashonal. Kuater, promové medidanan konstruktivo di desaroyo, enkurashá investigashon i koperashon entre e teritorionan ku e meta. Mi ta ripitié, promové medidanan konstruktivo di desaroyo, enkurashá investigashon i koperashon entre e teritorionan i, kaminda ta apropiá, ku órganonan internashonal spesialisá ku mira riba logronan práktiko di propósitonan sosial, ekonómiko i sientífiko den e artíkulo akí. I e último, e di sinku punto, transmití regularmente pa Sekretario General informashonnan estadístiko i tékniko tokante kondishonnan ekonómiko, sosial i edukashonal dje teritorionan ku nan, esta e miembronan di Nashonnan Uní, ku nan ta responsabel p'e. Sinku punto bastante importante i interesante. E artíkulo ta sigui, Gobièrnunan di Hulanda i Bélgika ta miembro di Nashonnan Uní desde ku a funda Nashonnan Uní na aña diesnuebe kuarenta i sinku. Hulanda tin responsabilidat pa ku atministrashon di teritorionan kaminda e pueblo ainda no a haña un forma kompletu di propio gobernashon. Ke men e ta konta pa Kòrsou, Aruba, Sint Maarten, Sint Eustatius, Saba, naturalmente Boneiru. E pueblo di e islanan aki ainda no a haña forma kompletu di propio gobernashon. E echo ku gobièrnu hulandes ta nombra gobernador i gezaghebber pa e islanan aki i por pone e islanan bou di kuratela ta pruebanan ku e islanan no tin un forma kompletu di propio gobernashon. E islanan aki no tin derecho di outodeterminashon. Pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní lo fòrsa gobièrnu hulandes pa reportá tur aña na Sekretario General di Nashonnan Uní tokante e desaroyo polítiko, desaroyo ekonómiko, desaroyo sosial i desaroyo edukashonal, tambe trato hustu i protekshon kontra abusu di e hende lokal boneriano konforme e lei aki. Tempu ta bai. Tempu ta bai. Pero nos ta sigui aspirá, nos ta sigui lucha, nos ta hopi avansá riba e kaminda aki. Nos a tuma pasonan grandi i nos ta kanando den e direkshon konkreto i korekto ku esaki. Entonces nos ta sigui informá nos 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 kaminda, si, na e momentonan aki. Nos a logra pa e e raport wòrdu traha. Pa logra esaki pa bai riba e lista mes mester tin un un raport ku Nashonnan Uní ta rekonosé si pa pa un siguiente stap. Anto esei no ta raportnan ku Hulanda por traha su mes, ta raporta ku nos por traha aki na Boneiru, no ta raporta no raportnan ku Nashonnan Uní a akordá den nan Asamblea General e kriterionan, e e e indikatornan ku por hasi investigashon. A base di e indikatornan, investigashonnan a wòrdu hasi riba Boneiru su situashon, riba e manera ku nos ta den relashon ku Hulanda, anto di esei lo bai wòrdu raportá dentro korto. E rapòrt lo wòrdu terminá dentro poko, anto esei lokual nos ta sinti, lokual nos a papia, lo a wòrdu evaluá, a wòrdu kompará riba lokual na Nashonnan Uní a preskribí pa ta e mínimo aseptabel pa un pueblo por biba den dje, den e sistema ku leinan ku Hulanda mes a akordá, leinan ku tur pais a akordá den kuadri eseso de ke. Nos ta hopi serio ke koki. Nos ta purba bin radio pa sigui duna speransa. Motibu nos ta akinan pa sigui duna speransa. Personanan ku no sa ta sinti no por hasi nada mas. No, nos politikonan no por hasi net net nada mas. Komprende esei. No pa nan rabia ku mi, no pa bo pèrdè gana, nan no por hasi net net nada mas den koki. Uniko nan por hasi keda Bisa bo, tene pasenshi, keda warda, tur esten un moleyano mas a muri awe, un mas a muri mañan, si no sigui kaba, kaba, kaba. Mi a tene, mi a tene, mi por tene nan papia aki trinta aña, boso sa, boneriano, anke por ta sobra trinta, kuarenta boneriano e Boneiru. Nan lo papia ainda, pasobra nan no sa, nan no por hasi nada den koki. Pasobra nos tin wak ku manera nos por protegá e pueblo boneriano. P'e mantené su integridat, p'e mantené su entidat i si nos por sigui dilanti. Ke men di, Sidney, pa mi bek riba e koke, pa hende nan komprondé ku lokual nan papia nan kos pa loko. Tin islanan den Karibe riba e lista aki. Den e propaganda òf den e sòrt di na ora nan parti programa na meimei. Den break. Den break ei. A menshoná tres isla, por ehèmpel. Nan ta, kua nan ta otro? Bermuda, Islanan Vírgenes Britániko ku Cayman Islands. Nan ta riba e lista ei. Bo sa for ki aña nan ta riba e lista ei? For den añanan sesenta. Ke men di un ta un kos ku tin un tempu mará na dje. Dependé pueblo, manera bo bisa, na kua punto esei ta atrobe? Na e promé punto, no? Konforme na di dos punto, konforme partikular di kada teritorio nan pueblo i nan diferente etapa di desaroyo. Sí. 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 Tin nan diferente etapa di desaroyo, pero bo tin derecho di move i sigui build up. E islanan di mas riku den Karibe ta riba e lista aki. Islanan ku no tin krimen riba dje. Bo sa kuantu GDP di Bermuda ta? Mi kasa 56 mil. Bo sa kuantu su in Boneiru ta? Kasa 22 a 23, 23. E mesnan tanto ku esun di Anguilla. Anguilla ta un isla bisa ku no tin nada riba dje to. No tin desaroyo riba dje. Anguilla su GDP e mesun kos ku esun Boneiru. Nan mes avansá. Pero na Anguilla tur negoshi, tur posishon fe hues ku nan mes tin ta hende den isla. Bo si a mira un hues ku tur hende, abogado tur den hende den isla? Esei ta e kaso na Anguilla ku ta riba e lista. Pa bo sa ku e desaroyo den hende lokal ta wòrdu pone na promé lugá. Un ta un kuenta i bai hiba nos den un problema. Ta duna bo e yu bo yunan ku nan a studia pa bira abogado, nan a studia pa bira dòkter, nan a studia pa bira kos, nan por bin trae trabou na Boneiru pasobra ta nan isla ta. Anto si nan a studia mesun kaminda Ku tur otro ta studia ku si ta bin traha e trabou. Bo trabou ku bo traha nan tin derecho hasié. Esei ta nos, ta esei nos ta luchando p'e. Nos ta luchando pa manda bo bo yunan bai bai sinta bai palu òf òf bira algu bo di no, luchando pa isla bai bira un di e islanan manera esa pela den Karibe òf kiko den Karibe. Korona di kiko ku kèns nan ta papia. No, koke kosnan facts. Facts bai wak na bo mes. Kon nan papia ki bai check nan ta wak sa aworo aya nan kiko ta hende nan entrada kon nan biba. Pasobra manera e situacion ta awor aki. Manera e situashon ta awor aki, bo hubentut ku bo ta invertí den dje mediante finansiamentu di estudio por ehèmpel, nan ta bai sigui estudionan avansá i estudionan tòp na Merka i Europa. Anto chèns ta grandi ku nan lo no bini bèk. Anto un di e motibunan dikon nan por skohe pa no bini bèk ta pasobra no tin trabou pa nan. Ta pasobra e puestonan ta okupá. Ta pasobra ora fòrmulá e profil, No ta formula e profil ku e deseo pa buska e persona lokal ku a bai studia prepará su mes. E profil ta asina amplio i lógikamente. Pa tene afó. Lógikamente ta buska un profeshonal. Naturalmente ta importante pa bo tin un profeshonal riba e Pero no posishon, profeshonal lokal. pero ora bo no ta haña e profeshonal lokal. Anto asina ei nos kapasidat i konosementu ta keda pafó. I nos desaroyo di nos isla ta keda den man di otronan. Sí. Bon, tabata un un programa hopi interesante. Nos a kana yega na final di e ora, ora bai. E ora bai Ora basta bai. lié. Basta lié. Awe. James, sí? Mi sa ta kiko a pasa. Awe. E oloshi kuminsa tek. Ki oloshi ta? Tempu ta bai. Tempu ta bai. Tempu. Pero nos lo sigui bin bek riba e tema aki. Claro. Pasobra esaki ta úniko Claro. kaminda ku nos tin, úniko direkshon nos ta kanando, úniko proyekto ku ta nos prioridat. Esaki esaki ta fundamento nos ta buscando bek pa Boneiru su desaroyo. Anto e palabranan esa pa promove e bienestar di e habitantenan di e teritorio. Tur hende a tene, politiconan a tene cu tur pa promove e habitan bienestar di e habitantenan di e teritorio aki. Articulo 83 y no e paspoort cu a gaña bo kita bo derechonan for di. Bon, asina nos a cana yega na final di un programa. Awe hopi interesante, Seti hopi danki pa comparti e tardi cu nos y oyentenan tambe hopi danki pa comparti e tardi cu nos. Sintonisa nos djarason bek, djabiana tambe di sinku pa seis na Voz di Bonaire. Chao chao, tur cos bon, feliz anochi. Hunta y guia pa nos lidernan di turno Awe nos ta habri wowo haña nos den un serká ku nos no ke ta. Ku poko konosementu di propio pasado i sin niun idea unda ta bai, ta un kos so ta mantene nos na bida, kome i lembe, kome i lembe. Nos ta kome nos mes ruman pa keda na bida, anto lembe e strañero kere ku ta e ta mantene nos na bida. Kome i lembe. Kome i lembe ta na moda awendia. Boneriano ta kritika boneriano, famia ta lastra famia, bisiña ta bringa bisiña, anto ta elogia esun ku nan no sa ni ki patu a bruye. Mi ta bai mas leu ainda. Riba instrukshon, nos lidernan lokal ta dobla den tur skina i bògt, kome nos mes ruman, purba frustra e lucha ke ta hiba pa nos tur, djis pa komplasé algun strañero ku nos no sa mes ta kiko ta nan berdadero intenshon. Esei no ke men ku amor a.